daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase. See on läbele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 392. Kui te vaid teaks, mis saate me just enne seda lindistasime. Oi, blin. 391. Musta saate. Aa, selles mõttes. kas must saade on numbriga 69? Ma ei tea, kui see konkreetne episood ilmub, siis võib olla. Teades, kui on... maas nendes avaldamisega Sten on siis... Seal on tempo teissugune. Sten avaldas midagi interneti avarustesse. Jah, jah. Mingi otsige torrentite lehtedest üles. Torrentite lehtedest. See oleks ikka päris rets, kui sa leiad torrenti lehelt mingi minutilise episoodi meist mingi täiest plausti ajamas. Mm-hmm. Kui sa leiad ise enda pornavideo torrentitest. Ja ennem leiad IMDb lehelt seal. Anyhow, räägime kommentaaridest. Eelmise episoodi alla jäeti neid päris mitu tükki. Alustame YouTubeist Dope Ride XXX. See on ka pornoteemaline põhimõtteliselt. Nagu ikk 3X-i. Mm-hmm. Vin Dieseli film ei olnud porno. Maksima 3X-iga on porno. Seda nad räägivad. Iga tahes. Dope Ride kirjutas. Ma ei tea, minu jaoks oli Cyberpunk päris tuus, hea stoori ja huvitava maailmaga. Mul isiklikult tehnilise probleeme sellega ei esinenud. Eks ta ole selline nii ja naa, et võid sattuda tehniliste probleemide otsa, võid mitte sattuda. Ilmselgelt ta mängis arvuti peal seda. Ilmselgelt, jah. Mhm. Eks seal ole ka siuke igal pool ole tegelikult pisut siuke loterii elementi juures, et kas karakterid tänaval deep-posivad sul või mitte, et või et kas sa sõidad niimoodi, et su pea on läbi autokatuse. Minul oli neid ohtramalt, siis kui see vähemalt väljas oli, nüüd on natuke vähemaks jäänud, aga lugu ma ausalt öelda ei mäleta. Meeldan, et see oli hea. Maailm on tõesti huvitav, aga noh, üleüldine selline elamus on siuke jätkuvalt selline enamat tahtma panev. Mm-hmm. Peaaegu rahuldav, aga mitte päris. Eelmäng Cyberpunki maailma. Suhteliselt, jah. Et teine osa ma loodan natukene paremat mängu, sest fundament on olemas. Running Otak on kirjutus YouTubeist tere. Tahate 400. Saateks ideed, aga palun. Tehke live saate ja kogege, mis tunne on konkureeriva saate saatejuhil Raineril, kui jälle mis käsi tööta või peab küünar nukkideni tarkvara sügavikes mässama. Me oleme teinud live saate sünnipäeval. 200 oli see või see... 200 oli, kui meie šampanja iseenesest lahti läks. Jaa, kas oli väga väljaspool podcast, olema teinud live saate, et oma level 1 sünnipäeva puhul tegime live näiteks ja ka saate salvestamise päeval Sander lammutab Steam Decki live'is. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Tegelikult live on tehtud küll. Ja. See ei ole vist see, see elamus, et pead kuskil müttame ja aru saama, mis ei toimi, ei ole vist väga uus. No, siin kohal ma ütlen, et me teeme niimoodi, et mina ja Andri joome kuskil pargi pingil, sina teed intervju näiteks Kaja Kallasega, räägite ma ka video mängudest. Kaja Kallasega. Oi, Jeesus Kristus. Heakene küll. Ning liigume edasi Twitterisse. Hanna kirjutas seal, et kurb, et Soul Hackers ei klikkinud. Ta oli imo täitsa nauditav, võibolla gameplay osas võinuks natuke ambitsioonikam olla, aga solid story, sümpaatsed karakterid ja nagu ikka hea soundtrack. Aga mul on muidugi Massive Soft Spot kõige osas, mis SMT vihmavarju alla mahub. Mul üldiselt ka. Aga see antud lihtsalt, ma arvan, et Hanna võibolla ei ole Tokyo Mirage Sessionsit mänginud, et siis ta nagu saaks aru, et miks mul nagu see nii väga ei kõneta see mäng. Ja kas sa arvad, et kui sa poleks mänginud seda, kas siis oleks kuidagi... Siis ma arvan, jah, sest siis ma ei seostaks seda mängu sellega nii väga ja ma ei leiaks, et nii palju ühiseid nii-öelda keeli. Mm-hmm. Mida antud kontekstis SMT tähendas? Shin Megami Tensei. Aitäh. Mm-hmm. Ei, Shin Megami Tensei on väga äge universum ja
seal üldiselt need mängud on väga head, aga jah, see Soulhackers 2 on kuidagi siuke minu siin, mis veits ebaõnnestunud. Aga ma mingi hetk annan tal uue võimaluse ja mängin edasi. Mm-hmm. Heakene küll, aga sa ei ole seda teinud sel nädalal. Ei. Mm-hmm. Enne veel, kui me saame teada, mida Allan on sel nädalal mänginud, siis podcast.level1.ee on koht, kuhu saab kommentaari jätta. YouTube, Discord, Twitter, Facebook, postimehe kommentaarium ja absoluutselt kõik ülejäänud kohad, kus te arvate, et me võiks neid kommentaare leida. Sandri streami all. Selle sünnipäeva saata arutelu ju Discordis jätkus päris palju, seal oli see tänava küsitluse formaati pakuti ja... Ja selleks mitte kommentaarid alla nii-öelda. Okay. See oli siuke pikem niisama jauramine. Tavai. Mm-hmm. Aga Discord hea tasub tulla, seal saate teiegi lisada enda mõtteid, mida me võiks teha 400. Saates. Võite seda teha mujal ka muidugi. Mm. Neid mõtteid jätta. Paneme kanali kinni 400. Saate. Ei, 400. Ei lase ja eetrisse lihtsalt. Paneme enne kanali kinni. Mm-hmm. Olevad naljad lapsed. Heaken küll, räägime mängudest. Mitte jäägi, kus kohast alustada. Kas alustame sellest, mida me koos oleme, või no mitte koos, aga oleme mõlemad mänginud? No alustame sellest, jah. Alustame sellest kõige mehisemast videomängust, mis viimasel ajal vist ilmunud. Oi, ma just mõtsin, et see Disney Dream, mis oli Dreamlight Valley, eks? Disney Dreamlight Valley on see, jah. Ja, et see on täpselt siuke tunne, et 30 plus mehed mängivad mingit väikest printsessi mängu, kui saavad ennast kuskil Disney maailmas välja elata, mingit pseudoprobleeme. Ja, poed nahast välja, et Mickey hiirega sõbraks saada. Just. Põhimõtteliselt, kes ei tea, siis tegemist on Disney versiooniga Animal Crossingust. Ma arvan, et see on kõige lihtsam viis. Kõige lihtsam ja ta üsna ongi suhteliselt üks, no peaaegu üks ühele koopia. Et sa satud mingil müstilisel viisil Disney maailma ja siis kõikidel Disney tegelastel on mälu kaotus, sest seal on mingid musta maagia elementid mängus ja siis sa pead hakkama neid elimineerima ja ehitama üles seda Dreamlight Valleyt, kus nad elavad. Avama pidevalt uusi alasid ja leidma uusi tegelasi, keda sinna elama kutsuda ja harima põldu, koguma ressursse, sööma, kalapüüdma. Eks siis Disney Life Simulation. Mm-hmm. Põhimõtteliselt, jah. Ta näeb visuaalselt, ta näeb iseenest väga siuke kirev välja nagu Disney multifilmid ka, aga ta nagu kohati veits meenutab Simsi mulle millegi pärast. Mm-hmm. Tal on veits selline visuaalne stiil. Mm-hmm. Eriti kui, siis selle... Kuigi selle arendaja vist on ju Gameloft. Gameloft on tuntud mobiilimängude arendaja. Siis ma saan aru, miks te siuksed paralleele tõmbate, sest et minu mõelest Sims on ka pigem paar viimast episoodi väga mobiilimängulikuks läinud. Mm-hmm. Aga siin on ka muidugi aru saada, sa tunnetad neid mobiilimängu elemente, et seal on hästi palju selliseid konkse sees, et sa pidevalt teed midagi, sul on pidevalt millegi poole püüelda, sul on mingi viis erinevat questi korraga lahti ja kõikides neis on vaja midagi koguda või mingid numbreid kasvatada ja siis osades asjades sa pead natukene ootama, et mingit ressurssi tekiks juurde, siis käid seal kõrreti ma orus ringi ratast ja vaatad, et veel ei ole, nüüd on ja kõik on üks oma vahel seotud ja siis sul ei olegi nagu põhimõtteliselt sellist hetke, kus sa vaatad, et nüüd ei ole midagi teha, eks ma panen selle mängu kinni. Ja siis lähebki niimoodi mitu tundi mööda enne, kui sa vaatad, et heakene küll, võibolla vist peaks magama minema sellises stiilis. Kui Stenne rääkis, et ta mängis, siis ma mõtlesin, et fuck it, ma proovin ka selle ära. Ja siis ma sain aru, et sellel mängul on väga palju elemente, mis nagu üsna kiiresti haaravad sind kaasa. Mm-hmm. Mille peal te mängite seda? Xboxi peal. Jah, sest see on Game Passis praegu olemas. Ta... Arvutimas ka või? Ma ei tea. Võibolla, vaatame kohe järgi. Aga see praegu on... Mis,
praegu... nii-öelda ta Steamis vähemalt oli nii-öelda selles mis ta on see pre-alfas või selles. Jah, siis ta on, praegu sa pead nagu maksma veid sellest, aga järgmisel aastal ta peaks nagu nii-öelda päriselt ilmuma, siis ta on free to play mäng, ehk siis sa saad aru, et jah, et varsti peab sinna hakkama raha pumpama, okay. Kui sa nagu nii-öelda siis ma saan aru, miks Gameloft seda arendama võeti, sest nemad oskavad sellised ilmarahata mänge, mis sult kogu raha ära röövivad väga väga hästi teha. Ja, seal oli, seal on mingi üks seksioon, kus ta nõuab mingit erinevat currency't mängusisest mingit valuutat on ju. Praegu ma vaatasin, et ma ei tea, kus see tekkis, mul oli piisavalt, et teha, lahti lukustada mingi Battle Passi laadne lehekülg, kus oli mingi event. Ja sest standard versiooniga sa saad juba mingid nii-öelda seda in-game currency't ja asju okay. saad kaasa. Ja. Ma siis Game Passiga siis lihtsalt veab, saad nagu hästi vähe. Just. Aga jah, et seal paistab kõige paremini esile see nii-öelda rahastuskeem, mis kunagi tuleb sinna. Põhiline, mitte petuskeem. Mitte petuskeem, jah. Steamis ja. On ta 30 eurot on baasmäng ja 69,99 on siis see kõige tummisem variant. Mis seal kõige tummisemast saad? Sa saad väga palju mingit in-game jura lihtsalt. Okei, okay. Suva sees. Essu sellest. Aga ma ei tea, kuidagi nunnu on kõik. See on ikka piisavalt palju tähelepanu pööratud väikeste detailide peale. Kuigi, kui sa tahad... Ta on Disney mäng lihtsalt, et ta ei saa nagu halb olla. No kindlasti saab. No. Aga kui sa tahad nagu mingit täite elamus, siis tõenäoliselt sa pead... ikkagi natukene tuttavam olema erinevate tegelastega. Mul juba läheb raskaks, ma ei ole mitte kunagi Frozenit vaadanud või seda mis see Moana või mis iganes see teine film on. Neid uuemaid asju pole üldse vaadanud ja siis vaatad neid tegelasi. Hakkane küll tere esimest korda kohtume, väga meeldib. Sükkaste asjade mõistmiseks sul peab olema tutusringkonnas mõni väikene laps või soovitatavalt tütarlaps. Sest et Frozeni eestikeelsed laulud mul olid küll mingi aeg peas. Päris jõudne. Ma arvan, et Andri lihtsalt vihjab sellele, et ta vaatas kodus seda. Kas see võiks olla idee 400. Episoodiks, et sa laulad Frozeni laulukese meile? Ma annan praegu lubaduse, aga siis ma pean seda täpselt sama palju kui Ragnar stand-up. Jah. Selline Disney Dreamlight välja on. Selles suhtes, Sten, sa ei pea Frozenit vist väga vaatama, sa võid Kingdom Hearts 3 ka mängida, mis sul vist jätkuvalt kuskil kiles või ei, riiulis. Või... See on riiulis lihtsalt vist. Vist. Ma pean üle kontrollima. Aga jah. Et seal on ka need tegelased täitsa olemas. Ma ei tea, millal ma selleni veel jõuan. Ei jõuagi. Tõenäoliselt mitte. Disney Dreamlight Valley on nagu... Pigem eelistan seda. Seal tundub nagu see kogu aeg on see nii-öelda võlts progressi tunne seega. Sellised heaolu retseptorid on õide puhkenud. Tekib tunne nagu saavutakse nagu midagi. Täpselt nagu sa teed midagi. Kuigi tegelikult see ei ole üldse progressi. Äkki 400. Saate puhul peaks tegema selle, et Sten paneb mingi Frozeni kostüümi endale selga, siis live stream, kuidas ta Dreamlight Valley't mängib. See ei ole enam nii huvitav. Siin oleks mitte. Võibolla teiste oleks on. Maksaks raha, et seda mitte näha. Ja, näed siis. Ja, juba on lihtne. Veel uutest asjadest tõenäoliselt oluline mainida Overwatch 2. Kas on? Välja vahepeal, Overwatch 2 tuli vahepeal välja, jah, aga esimesed päevad keegi seda väga mängida ei saanud, siis ma isegi hakkanud üritamagi sinna trügimisega, aga siis ma ei mäleta, millal võibolla oli see pühapäev võttu, kui ma lõpuks esimest korda selle tööle panin. Või pühapäeval millegi ka see oli. Ja siis natukene pidin ka olema tunnistajaks sellele neetud
surevale ringile, kus sa lihtsalt vahid seda avaekraani ja ootad, et siin sisse logitakse, siis kuni kui lõpuks ütleb, et tava ei mine nüüd, siis viskab mingi errori ette ja tagasi avamenüüsse. Sten, ma küsiks sult selle peale, et kas see ei tule kuidagi tuttav Blizzardi mänguna ette? Jah, räägitakse, et see on kõikide Blizzardi mängude probleeme. Diablo 3 oli täpselt sama. Diablo 3 oli ikka ju mingi mitu nädalat oli see isegi vist. Kui mitte kuud isegi äkki. Kus need serverid ei töötnud üldse. Selles mõttes, et ma lõpuks ikkagi Overwatchi pühapäeva õhtuks vist sain tööle. Ja siis sain paar mängu teha. See on Overwatch. Aga lihtsalt nüüd on 6 versus 6 asemel 5 versus 5 ja ma ei tea, kas see on lihtsalt nagu placebo-effekt ja mingi selline psühholoogiline mõjutaja, aga nüüd tundub kuidagi vähem rahvast selle kaardi peal olevat. Ja siis ma ei tea, mind üldse enam nagu Overwatchi tõmba, see on üks nendest mängudest, mida ma kunagi mängisin nii palju, et nüüd kui ma selle nagu tööle panen, siis lihtsalt tekib selline vastikuse tunne veits. Et nagu, miks ma teen seda endaga? Sul tekib vasti, kui sa tunne ise enda pärast, et sa oled nii palju Overwatchi alla oma aega pannud, jah? Ei, no kas just seda, aga lihtsalt, noh, see ei ole elam eriline. Okei. Okay. Jah, see on lihtsalt number 2 ja ta teeb täpselt seda sama. Mm-hmm. Seal olid need esimese mängu mäpid olid ka, see kõik sõksta seda. Põhimõtteliselt, see on põhimõtteliselt sama mäng sellepärast, et asendab esimese versiooni. Mm-hmm. Eks siis ühte ei ole enam üldse võimalik mängida. Seal on lihtsalt nagu vähem nagu korraga tegelese, nagu ma ütlesin 5 versus 5. Nüüd on ainult üks tank võimalik. Noh, kui sa teed mingid quick play'd, kus on suva, siis seal on vahet jale võid 5 meedikud ka minna. Aga muus osas need kaardid on võibolla mõningase muutus, võibolla on seal mingid uusi asju ka natukene vahepeale pikitud, 3 uut tegelast on näiteks, aga kaardid on lihtsalt sellised, jah, et ei, mäletad, esimeses osas oli siin päev, nüüd on öö, palju õnne. Muutus, mis sõguna. Siin ma kuulsin enne... Kontrast tulekud kuulisin podcasti, kus arutati ka, et äkki oleks pidanud lihtsalt ütlema, et see on Overwatch Evolution, et ongi lihtsalt asendad selle launcher ära, et me tegime piisavalt palju muudatusi, et see on ikka see sama mäng, on ju, mitte, et sa nagu jätad mulle, et see on suur edasi arendus, suur samm nagu, sest on number 2, on ju, ja siis sa tead, et tegelikult siin ei ole mitte midagi muud, kui lihtsalt natukene teissuguse värviskeemiga kaardid ja natukene teissuguse disainiga, visuaalse disainiga tegelesed. Aga kas see üleüldine graafika, kui selline on, siis ka natukene edasi läinud või nagu see on ikkagi suhteliselt sama või? Ma ise ei viitsin lihtsalt selle järjekorras vahtada. Mina ei tea, no, mis edasi arendust sa ikka seal ootad, see on selline multikalik stiil, jah. Mm-hmm. Ja eks siis seda enam nagu tekib küsimus, et milleks? Nad oleks võinud lihtsalt teha siis mis iganes expansion backi Overwatch ühele, et siin on sulle single player, palun mängi seda. Mm. No ma eeldan, et see on mingi tehniline probleem, et ühel hetkel see vana tech jääb lihtsalt sulle jalgu ja lihtsam on nagu see uus launcher teha, aga täpselt räägin, et see oleks lihtsalt võinud selle vahetada ära ja siis anda mõista, et nüüd see on sama mäng. Uh-huh. See nagu number 2 seal on kuidagi jõle tarbetu. Ja see tähendaks, et see oleks otsene järgi seal nagu toimuks mingi suurem edasiminek. Uh-huh. Aga mida pole, seda pole. Uh-huh. Overwatch 2 vist veel nii palju, et seal tegelikult korra mainime hiljem veel, aga seal praegu võeti juba mingid paar tegelast mängust välja, sellepärast, et nad tegid selle katki ja hästi palju jätkuvalt probleeme. Ja siis seal oli see case ka, et kui sa oled uus mängija, siis sa pead enda mingi konto kinnitama SMS-iga, et siis... Eks siis mingi selline loll süsteem ja väidetavalt Call of Duty's, kui see ilmub, siis on sama süsteem. Mm-hmm. Nad siis proovivad kuidagi mingit petjaid eemale hoida. Ja midagi sõikust. Kui tahad lihtsalt su telefoni numbrit, et sulle SMS-e saata. Bobby Kotik hakkab sulle kõrjeti. hakkab sinuga sekstima. Mm. Ootamatult. Ei tea. Ühesõnaga Overwatch 2 ma panin juba uninstall, sest ma
tunnen, et ma ei viitsi. Tubli, ma olen suule uhke. Küll, aga mida ma viitsin mängida on Half-Life 2, mida ma olen nüüd Steam Decki peal päris ohtralt mänginud. Ma algselt mõtlesin, et oh, ma mingi testimise võtmes nagu natukene proovin, et kuidas FPS-id on Steam Decki peal. Ja tuleb välja, et piisavalt head, et kuskile poole peale mängida. See on juba päris hea märk. Mm-hmm. Ma arvan, et ma mäletan, et kunagi mängisin seda 360 peal siis, kui see Orange Box ilmus. Või noh, natuke peale seda, sest ma ostsin selle hiljem. Aga pidevalt praegu mängida selline tunne, okei, okay, see on nüüd see punkt, kus ma eelmine kord pooleli jätsin. Ja siis jõudsin edasi, oh wait, ma olen siin ka olnud. Ja siis ma üritangi nüüd nagu, et kas ma suudan see kord kuidagi natukene kaugemale jõuda ja suudan nagu selle mängu täiesti läbi teha. Sest ma tean, et ma ei ole seda enne läbi teinud. Aga siis sa oled ju üks nendest, kes Half-Life 3 hakkavad ootama. Noh, see eeldab siis kõigepealt on vaja need esimesed kaks episoodiga läbi teha. Kuidas need episoodid see seotud seal looga olid? Läksid vist otsased järjed olid nüüd, jah. Okei, ja kuhu see veermäng paseerub? Sinna vahele, ühe ja kahe vahele. Ja vist. Enne kahte. Okei. Sest seal on Alex ja Alexit tutvustatakse teises osas. Aga jah, nüüd võib tekkida see olukord, kus ma tahan Half-Life Alexit mängida. Siis pead endale selle Steam'i VR headseti ka vastama. Jah, kui juba hakkan ohtralt kulutama Steam'i riistvara peale, siis võiks juba lõpuni välja minna, eks ole? Mm-hmm. Ja siis me oleme team Gabe. Team Nuga. Jah, kõige küll. Allan, mis sina veel mänginud oled? Võtsin Switchi peal ette Borderlands 1, kuna see oli vahepeal soodukas jälle ja siis ma mõtlesin, et huvi pärast lihtsalt prooviks ja siis kuidagi noh, olgugi, et ta tehniliselt või nagu kaadrisageltuselt on ta viletsam kui teised versioonid, siis nii-öelda kuskil diivani peal vedeledes või voodis vedeledes on täitsa tore seda Borderlandsi aegalt nokkida ja niimoodi ma vaikselt olen siin päris juba, ma ei tea, aga 10 plus tundi on kindlasti alla pand ja vaatsin, et vist juba mäng on suhteliselt poole peal loo osas, et jätkuvalt arvamus on see, et üksi on seda sitaks igav mängida. Mm-hmm. Sest see maailm lihtsalt on seal nii tühi, et see vajaks nagu kolme sõpra veel, kellega lihtsalt lolli müla ajada ja siis neid vastaseid seal tappa. Ja. Aga muidu on jahtal täitsa see nagu mängumehaanikal on see tore osa olemas, et on selline lõbus ja mindless tulistamine lihtsalt. Väga, väga muud midagi selle kohta nagu rääkida ei ole. Kas ta on siis jätkuvalt pruun nagu siin paar saadet tagasi on väidetud? Jah. Mm. Selles suhtes, et... Meeletult pruun. No, ikka üsna pruun on ta. Et, noh, ütleme niimoodi, et kui nüüd teise osaga juba võrrelda, et siis on ikka näha, et teine osa on palju rohkem edasi läinud. Mhm. Ja siis seal areng ei toppama. Põhimõtteliselt küll. No kolmas tegelikult, ma ei tea, ma ei ole teist ja kolmandat niimoodi külja kõrval võrrelnud, et kuidas seal see areng on. Aga pre-sequel mul absoluutselt näiteks kunagi ei meeldinud. Välimused kõik seeriamängud ikkagist on suht selliselt samas sauk kui seal kõik. Jah, seda küll. Sõike pruun on valitsev toon. Aga veits värviline pruun. Mm-hmm. Veits värviline. Erinevat tooni pruun. Piiri jontega pruun. Just, ja siis proovisin Switchi peal, proovisin veel Dorf Romantiku, proovisin ka ära. Kuidas et, Switchi peal on? Jookseb okeilt või nagu selles suhtes, et hästi ma ei oska öelda, et kuna ta on ju lihtsalt see, kuidas eesti keel on see tile builder või... Siis me mäletagi, mis me panime.
No ühesõnaga sa laod neid lihtsalt nagu kaarditükke sinna ekraanile ja paned neid külg külle kõrval siis kokku, et moodustuks mingi kindel ala. Mm-hmm. Et on, no, kuna ta ei ole ju graafiliselt väga nõudev ja siuke ilus joonistatud graafik on, siis on väga, väga mõnus seda näiteks enne magama minekut mängida, siuke väga rahustav ja selline mäng on. Mm. Et kindlasti soovitan, et ta ei ole väga kallis ka, vist oli mingi 15 eurot äkki või? Mina mäletan, mina ostsin ta Steamist äkki 9 aga või? Ma arvan, et ma ostsin ka mingi soodukajal selle, aga praegu on ta 12.99 Steamis. Mm-hmm. Nintendo ikka võtab vahelt, jah? No, eks noh, uue mängu hind. Mm. Ja mul oli õnneks see, et kuna mul oli veidi neid Nintendo kuldmünte ka, siis ma kasutasin ostmisel neid ja siis ma sain ta vist äkki mingi 8-ga. Mm. Ma pidevalt mõtlen, et peaks tagasi Dwarf Romantic juurde minema. Seal on nagu siuke mingi peaaegu 10 tundi kunagi sai selle alla pandud. Mm-hmm. Muidugi märkamatult läks kogu. Mina võtsin ta ka mingi aeg uuest ette paariks õhtuks, siis ma nägin, et siin on ikka need erinevad mängulaad ja asju niivõrd palju tekinud juurde sellest ajast alates, kui mina seda viimati mängisin. Mm. Siis seda enam on põhjust. Mm-hmm. Aga... Mõtlen, et ta on siuke tore, et ta ei survesta siin mingi enda loo või asjadega, vaid lihtsalt ongi, et sa laod neid kaardi tükkesel. Ja... Ta on siuke mõnus, paned oma mingi muusika käime ja lihtsalt mõtled oma mõtteid. Mm-hmm. Jah. Väga hullu ei juhtu isegi kui seda objectivity mängi. Täpselt. Aga Andri? Jaa, mina andsin ka Vampire Survivorsile sõrme ja no nüüd eile andis ka minu elukaaslane sellele sõrme ja ütleme niimoodi, et on neelanud alla. Mm-hmm. Väga huvitav, ma tean, et olete hästi mitmed kordi sellest mängust rääkinud, ja. Aga see on nagu mulle tegelikult seda sorti mängud ei ole kunagi meeldinud. Mm-hmm. See on, mis selle Sandri nimetus on? No, see on selline vastand bullet hellile pigem. Ta on nagu selline hübriid. Mm-hmm. Et noh, ta nagu, minu jaoks on hästi põnev see, et see mäng ei tee midagi uut ja tegelikult on nagu hästi lihtlabane. Aga seal on kuidagi selline, ka siis nagu kasiino mängule omaselt hästi palju seda värvikirevust ja mingit asju nagu ära kasutatud selle jaoks, et ta nagu hoiaksin enda sees selle 30 minutit. Ja eile õhtul ma siis avastasin selle, et tegelikult kui 30 minutit saab täis, siis tegelikult level on läbi, mitte level ei ole läbi sellel hetkel, kui sa selle viketemehe ära tapad. See oli minu jaoks juke, et, nagu, et nüüd ma nagu täna ma nägin mingit märke selle kohta, et tegelikult seal oligi see leveli läbimise aja juurde oli sul kirjas näiteks ala Max on ja, et noh, et tegelikult sa võiksid aru saada, et see peab proovima seda tüüp ära tappa, aga ma ei saanud, kogu aeg nagu tahan ära tappa teda. Ja jah, selles mõttes, et seal nagu kogu see sügavus on seal tegelikult jõhker, et nagu mida rohkem sa hakkad nagu analüüsima seda, et sul tegelikult need erinevad relvad koos mõjuvad ja mis nagu sobib paremini sinu selle mängu stiiliga ja mida sa siis nagu koguda proovid ja kuidas sa siis eile avastasin, et sul on tegelikult kaart seal. Mm-hmm. Ja no kõik mingid siuksed asjad, et mulle nagu meeldib see, et ma ei olnud teadlik sellest mängust enne absoluutselt mitte midagi ja mul on nagu siuke lapselik taasavastamine või et nagu, et oh, et tegelikult ma ei pea ju netist lugema kõik aine, vaid ma võin ka ise mille niigi jõuda. Et see on nagu lahe. Ja ma ei tea, midagi seal nagu on siukest, mis jõhkralt tõmbab. Mest olen sinna mingi, ma ei tea, üle 10 tunni juba sisse pandi. Juba? Joh, ei tee. No see on ikka päris reits. Jah, ma vahelduseks mängin midagi. Mm-hmm. Ah, aga see on ju, ongi väga sõltuvust tekitav mäng. Ja ma vist ise ka esimesel õhtul juba lasin seda mingi paar tundi kindlasti. Et noh, arvestades, kui tegelikult lühikesed need nii-öelda mängusessioonid seal sees võivad olla, et siis see 2 tundi on ikka päris jõhker. Aga see on ju 4 mängu. Mm-hmm. Kui see nagu, kui see lõpuni jõuad, lähed. Aga jah, kogu see mängusisene majandus, eks siis, ma ei tea, mu parim run vist on olnud ala mingi 7500 kuldmünti selle 30 minuti jooksul ja selle jaoks, et ennast nagu maks leveldada, sul vist oli praegu ala mingi 230 kuld
230,000 kuldmünti vaja kuskil alad siia sinna midagi. Et ikka päris mitu tundi tuleb veel sinna alla panna, sa oleks, et kuhugi jõuda. No mul vist endal kõige parem nii-öelda jooks on olnud seal kuskil 22 minuti kanti. Jah, ma ei ole ka 30 jõud, mul on mingi 24 vist. Te räägite esimesest levelist või üldse? Üldse. Okei, siis ma olen ikka teist kaugemale jõudnud, jah? Sest seal see esimeses levelist, ma tegelikult teise leveli olen ka nüüd ära teinud ja... Ja siis jah, teisest levelis ma leidsin siis selle kaardi omale ja siis nüüd nagu peaks kolmandat tegema, aga kuidagi see üleminek nagu teiselt kolmandale on nagu nii jõhker. Aga siis ma tean, et see on jälle see, et tegelikult nagu, noh, sul väga ju, noh, mänguliselt midagi ei muutu. Mm-hmm. Kõik on ju sama kogu aeg. Aga lihtsalt see, et kuidas sa pead siis, ma ei tea, ise enda tegelast võimalikult palju eos juba arendama ja võimalikult kiiresti arendama kõik see teema. Ja noh, see, et sul ka ju tegelikult need vastased on ju seotud, vastaste raskus on ju seotud nii mängusisese aja, kui ka sinu enda maks eludega. Kas see mitte see ka ei olnud, et isegi sellest sõltub, milliseid skille sa valid? Ma sellest päris täpselt aru ei ole saanud. Igal juhul ma tean, et sul mingisugused tegevused kindlasti juhtuvad teatud ajal, ja siis see tegelaste, nagu see osa vastaste tugevus on nagu seotud otseselt selle sinu eludega. Mitte sellega, kui palju sa nagu tale tämmi teed. Kas sa loop hero't muidu oled ka mänginud või ei ole? Ei ole. Siis kindlasti see oleks ka siuke mäng, mis sulle ilmselt väga meeldiks. Ma ei tea, kas mul on ühte teist siuke mäng oma ellu vaja juurde. No küll, sa teed ühe läbi on. Ja sa võtad teise ette. No see on see, et teed läbi ja siis ma hakkasin nagu vaatama, et kui paljudel minu sõpradest siis see mäng Steamis on olemas ja siis Tõnis oli seda mänginud üle 55 tunni. Ja siis ma küsisin ta käest selle kohta ja siis, et ta aasta alguses lükkas sinna 55 tundi sisse. Yeah. Siis nagu mulle, et noh, et ma ei saan päris täpselt mul... Ei millegi mõelest mulle, et see on nagu mingi uus mäng, et hästi palju mingi kõik räägivad sellest praegu. Aga no me rääksime sellest seetõttu, et kõik said Steam Decki kätte põhimõtteliselt samal ajal. Või noh, sama ajaakna see, siis see on ideaalne Steam Decki mäng. Okei. Me vist alustasime Steniga selle mängimist juba, ma ei tea, kevadele. Jaa, millalgi kevadel oli. Me sest siis oli see, et mul teises Discordis käis ka palav arutelu selle üle, siis ma mõtlesin, et okei, fuck it, mingi euro või palju see mäng. Kaks toona, midagi vist äkki oli. Või kaks, kaks oli, jah. Ühesõnaga täiesti mõtletu summa. 4,99. Oi, ta vist jääb pidi kallimaks minema, kuna ta nii-öelda tuleb sest early accessist välja või juba andu. 4,99, et siis ma proovisin seda, et ma vahepeal olen seda ikka nokkinud aegalt, aga ta on, jah, ta on tüke, ma ei taha sinna enda aega praegu väga panustada, kui mul mingid muud mängud riiulis ootavad. Lihtsalt ma tean, et ma jään, kes seda mängib. Seal on ikka nii arvustusi on tohku jaa seal Steamis. 118,000 ja overwhelmingly positive on. Ja siis Jeesus. Sa võiksid mõelda, palju see mäng müünud on. Ja see on Game Passis ka olemas. Mm-hmm. Väga, väga kõva mäng. On jah. Jap. Võt, sellised väga kõvad mängud olid meil sel nädalal, järgmisel nädalal juba natukene teissugused nimed siin kirjas. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis... YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saartele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Ning seda võimalust ja nupule vajutunud on juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Rallih 007, Hanna ja eelmisel nädalal välja jäänud Jumal 69, Lmao. Aitäh teile! Aitäh. Ning aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube'i sisukordi loob. YouTube.com/level1ee on see aadress, kus seda nuppu leiab ja ühtlasi saate ka nüüd järgi vaadata seda striimi, kus Sander enda Steam Decki kätte sai ja selle automaatselt kohe lahti võttis. Pilvasteks põhimõtteliselt. Level1.ee on veebi aadress, kus võite leida... arvustuse Kaspari poolt kaklusmäng, mille nimi on Jojo All Star Jojo's Bizarre Adventure All Star Battle R.
saate teada, mis asja see on, ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmud. Miski pärast on see nimekiri jälle mingi kilomeetrite pikkune. See on jõhkalt. Sügis on käes. Juhu. Sügis on käes ja kõik lasevad mingit plausti välja lihtsalt. Alustades 14. oktoobrist NHL 23 PlayStationid, Xboxid. Scorn jõuab PC ja Xboxid peale, kus üles see toodi vahepeal natukene ettepoole. PGA Tour 2K23 PC, PlayStation, Xboxid ning Dragon Ball The Breakers PC, PlayStation, Xboxid ja Switch 14. oktoobril. Dragon Ball, see on nende versioon sellest Dead by Daylight vist oli sellisest ülesehitusest. Okei, okay, päris võitav. Jah. 17. oktoobril ilmub Flatye PC peal ning Terror of Himasaurus samuti PC peal. 19. oktoobril Nitro Kid PC peal, Imperial Dreams Steam Early Access PC peal, A Plague Tale Requiem PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S, Thems Fighting Herds PlayStationid, Xboxid, Switch, Marvel Snap PC, iOS, Android. Ah, vabandust, see oli kõik 18. oktoobril, näed siis. Ja vedas. 19. oktoobril on oppis The Last Worker PC peal, The Last Hero of Nostalgia PC, Xboxid, The Valiant PC ning Uncharted Legacy of Thieves Collection PC peal 19. oktoobril. Lõpuks ometi 20. oktoobril on aga Warhammer 40,000 Shootas Blood and Thief, holy hell, mis pealkiri, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Mario plus Rabbit Sparks of Hope, Switch, Terracotta, PC ja Switch, The Pegasus Expedition Steam Early Access PC peal, The Tenants Official Launch PC peal, Patora Lost Haven PC, PlayStationid, Xboxid, Hellis Others PC peal, Vampire Survivors Official Launch PC peal, Park Story PC ja Xbox One ning Second Extinction Official Launch PC Xboxid 20. oktoobril kõik. Võt siis Vampire Survivors kohe tuleb päriselt ka välja. Just tekis peas küsimus, et millist mängu ma nendest kõige rohkem ootan ja siis ma sain aru. Seda, mida ma juba mängin. Ja, mulle meeldib. Mm-hmm. Hei, aga uudistes alustame kõige... paremate pealkirja teemadega. Läbi aastat ühed kõige paremad podcastid on need, kus me räägime pornost. Ja on põhjust rääkida ka sel korral, sellepärast, et Overwatch 2 tuli välja, see launch oli kohutav, aga mitte Pornhubis. Ja siin korral tuletaks meelde Eesti ajakirjanikele, et Overwatch... Ei ole pealtvaatamine. ei ole fetis. Ei ole fetis, jah. Aga Overwatch eelkõige just selle karakter Diva vallutab Pornhubis edetabelid ning Overwatch üleüldisena on Pornhubis 8. kohal populaarsuse järgi. Nii et... Woo boy! Miks mitte? See on kuidagi sõike ikka jätkuvalt sõike tore ja naturaalne nähtus, mitte nagu siis, kui tuli välja see Battleborn ja siis Randy ütles, et oi, vaata, mis ma leidsin, siin on Redditis on üks porno alamfoorum, minge vaadake kõik. Ja siis mitte keegi nagu väga ei käinud seal. Mingid kolm kasutajat lihtsalt panid üksteis ja võidu mingid pornopilt üles. Aga see on nagu päris naljakas, kuidas Overwatchi porno on nagu nii suur teema. Mm-hmm. Et nagu millest ajendatud on, sest meil on ju tegelikult erinevaid tegelasi ju nii palju, millest saaks tegelikult sellest asja toota. Juu, siis hakkab mingi taaskord mingi retseptor tööle. Küll, kas no näe, siin kohe otsime palju meil levelis omal ajal pornoartiklid oli. Nii, Pornhub on väga hea indikaator näiteks. Selle aasta jaanuaris oli viimane, milline allakäik?
Okei, okay, peame siis kokku võtma. Viimased paar tükki on lihtsalt podcastid. Aga 2018 oli ikka korralik analüüs, suur pornoduell, kus Fortnite seljatas senise liidri Overwatchi. Aga tundub, et praegu on Overwatch enda tiitlit tagasi võtmas. Vähemalt seniks kuniks, jah, aga eks näis. Hoiame kindlasti olukorral silma peal, uuriva ajakirjanduse etalonina. Sa võid seda teha. Jah, seniks kuni raud on kuum, tuleb seda alasel taguda. Mm. Mm-hmm. That's what she said. Täpselt nii. Hoopiski teissugusel teemadel, mitte kuidagi pornoga seondub. Seda on võimatu pornoga seonduda. Siin leidis aset selline üritus nagu TwitchCon ja seal oli üks juke asi, mis aset leidis, oli mingi, mis need on, mis see materjal on? Vahtkumm, no, ma ei tea, mingid vahtkummi ruudukestest koosnev selline ala, mille peal olid siis paar posti ja seal selle posti peal erinevad streamerid käisid 11 nuiadega tagumas. See, kes esimesena maha kukkus, see kaotas ja teine võitis. Mäleta, kes selle ürituse korraldatud olid, ei olnud päris Twitch, seal oli vist mingid erinevad firmad tegid. Koostus seda. Iga tähes juhtus selline asi, et tuntud streamer Adriana Čečik hüppas õnnetult enda sama kundi peale ja murdis enda selja kahest kohast. Mm-hmm. Kui terve eilse päeva mängumeedia kirjutas temas kui Twitchi streamer, siis mulle meeldib elu 24 pornosta. Sellepärast, et sa ei saa elu 24 panna Twitchi streamer, keegi tea, kes see on. Mm-hmm. Sul on nagu su lugejaskond, sa pead ikkagi enda lugejaskonnale asjadest rääkima nii nagu nende oleks aru saadav. Nii nagu päriselt on. Ja, aga endine, ma ei tea, kas ta praegu on tegev või mitte, aga endine pornostar siis vähemalt äkki või? Sa võid võtta naise välja pornost, aga see võtta pornot välja naisest. Pigem, pane. Heakene küll. Küll, aga saab teile midagi sisse panna, täpsemalt väiksed metallpalakesed, mis ta selga koos hoiavad. Mm-hmm. Ma, kus üles ma ei ole kursis, kuidas ravitaks üldse ma ei tea, ära murdunud selga. See on vist päris võigas, kuidas seda ravitakse. Nii et, midagi sinna läks. Jah. Ma arvan, et ta on oma elus ka sabakondiga erinevad võikeid asju teinud, nii et või vähemalt seal juures oleva laga. Tema ei olnud ainukene, seal ikka päris mitu streamerid kukkusid ennast lõhki ja väänasid välja ja Ja... Kas nad nagu, kui nad said oma veast aru, siis miks nad jätkasid selle tegevusega? Minu arust mingil hetkel see pandi kinni, aga peale seda koheselt kindlasti vist mitte, et seal natuke sai veel müttamas käia. Intel ja Lenovo olid need firmad, kes selle värgi korraldasid. Oh, issand. Mm-hmm. No jah. Ja siis need streamerid mainisid, et nad pidid enne seal möllamasumist kirjutama lepingul alla, et kui haiget saad, siis tough luck, see on sinu see. No jah, käisin möödunud reedel kaardiga sõitma, siis ma pidin ka selle lepingul alla kirjutama, et jah, et seda õnnetust enne ei juhtunud, siis muidu mul oleks kohe tekinud paraleel. Mm-hmm. Et murrad ka enda sabakundi ära. Jah. Võt. Ei tasu hüpata, jah. Siukestesse kohtadesse, mille põhjast ei ole kindlad. Siin me Discordi arutasime ka, et noh, et võiks ju vaadata, et see ei ole tegelikult nii sügav, et see on lihtsalt mingi lihtsalt kivipõrandale pandud need katted ja siis sinna peale need vahtkummist kuubikud, aga inimaju töötab niimoodi, et sa vaatad, oi, siin on pehme, mm-hmm. Ma hüppan sisse. No hüppaski. Inimene on loll. Esimest ja viimast korda. Ja. Jah, seda kindlasti. Vot, siuksed lood. Hmm.
Aga lähme siis räägime natukene nii-öelda päris asjadest ka videomängudest, eelkõige siis sellisest asjast nagu Need for Speed Unbound, mille treiler möödunud nädala jooksul ilmus. Andri, sina kui automängude suur fänn. Spetsialist. Mulle see treiler jõhkralt meeldib, mulle see visuaalne stiil jõhkralt meeldib, seal treilerist on küll väga tunda, et tegemist on täieliku arkaadiga, aga nagu me oleme aru saanud, siis tegelikult Need for Speedil simulaatorite tegemine nii kui nii välja ei tule, et see on okei, aga mulle meeldib see, et nad ongi võtnud nagu põhimõtteliselt siis selle Most Wantedi ja Undergroundi stiili proovinud kuidagi kokku panna, aga samas vürtsitanud seda sellega, et meil on fotorealistikud autod, aga samas mingisugused elementid, mis on siis väga tänava kunsti stiiliga. Ja see tekitab sellise väga no ma ei saa öelda värske, sest tegelikult sellest asja on väga palju viimastel aastatel kasutatud. Või, aga see on Need for Speedis väga värske. No jah. See tegib küsimus, et millal üldse Need for Speed viimalt oli värske, aga sellest ma tahtnud rääkida ühesõnaga, mulle see räigelt meeldib. Ja lõpuks see mäng võib isegi, noh, me kõik ju teame, kuidas EA need mänge teeb niiguni, aga mina annaks kindlasti Need for Speed Unboundile võimaluse juba ainuksi sellepärast, et ma näen, et kunstnikud on seal teinud tööd. Jah. Selle versiooni eest vastutavad sel korral siis Criterion, kes on teada tuntud Burnouti seeria looja Need for Speedidest nad tegid selle Most Wantedi Hot Pursuiti tegid ja Hot Pursuiti ka, mõlemad ehk siis Most Wanted see uus versioon mitte originaal 2012. aasta oma, mis mulle tegelikult väga meeldis, aga paljudele kuidagi miski pärast ei istunud. Kes selle originaalse Most Wanted tegi? Issand jumal, ma ei tea, kohe vaatame. Iga tähes esimest korda, mis ta on siis? Esimest korda on 4K 60 kaadris sekundis ja ainult uutel konsoolidel ja PC peal, ehk siis eelmise põlgkonna konsoolid jäävad sellest ilma ning teisel detsembril ta ilmub. Ainult õiged otsused. Ja EA Playga saab ju nii kui nii seda kindlasti mingi 10 tundi proovida. Nii et... See on ka variant, jah? Mis tähendab, et saab meki suhu. See on suure tõenäosusega see täpselt selline mäng, mille 10 tunniga sa saad nagu isu täis. Umbes nagu ma olen mänginud seda uut Battlefieldi. Ega seal tõesti rohkem olnud vähe? Jah. Need for Speed, Most Wanted, arendajad EA Canada, EA Black Box ja okay. Siis mingid erinevad versioonid on teiste poolt. Aga Electronic Arts ise. Kae perra. Midagi on ikkagi EA hästi ka teinud. See 2005 aasta Most Wanted oli päris äge tõesti. See oli tõesti, jah. See oli väga tuus mäng. Ma mängisin seda aastaid hiljem, siis kui PS4 oli veel, mängisin PS2 peale ikka nagu oli hea. Mina mängisin seda hästi palju mitteametliku Maci versioonina. Seal isegi töötas mitmikmäng. Saime teha länni. No, fancy shit. Mis veel on uhke? Super Mario. Kas sel korral olete treilerit? Mina olen treilerit. Väga hea. Lõpuks ometi. Räägime Super Mario filmi treilerist. Illumination on selle animatsiooni autor nende varasemast resümeest. Võime leida need Despicable Me ja Minionite filmid. Ja igasugused muud plaustid veel. Aga need on nagu need kõige tuntumad asjad. Kuidas teile treiler meeldis? Tore oli. Jättis ükskõikseks. Ma arvan, et see on sõike ohutu, sõike neutraalne take. Jah. Et see, et ma ükskõikne olen, et see ei ole tingimata halb asja. Mina ütleks, et see oli üllatavalt hea. Isegi. Jack Black eriti nagu Bowserina kuidagi suutis üllatada. Chris Pratti Mario hääl ei olnud maailma muutev, nagu varasemalt oldi lubatud, aga me kuulsime kuidagi hästi vähe ja ei tea, kuidas see sinna loo konteksti sobib. Ja mingi siuke pisike aspekt oli seal, kus ta midagi natukene üritas mingit muud
aksenti teha, mitte et ta oleks lihtsalt ise ennast päris 100% seal mänginud seega, ma ei tea, kas see tahtsin öelda, et traileris Mario kõlas nagu Chris Pratt ma nagu 100% ütleks mina ka ei ütleks seda pigem et ta nagu seal midagi ikka oli et see ei olnud tavaline Chris Pratt et see oli läbi autotune lastud ei, see oli nagu sõike natukene, hästi pisut ikkagi väänes enda häält seal natuke Et ei olnud päris selline üks ühele oli pohmas ja. terve salvestuse ainukene mis oli natukene harjumat oli see Mario tegelaskuju, et ta nägi kuidagi siuke liiga nuinu välja või siuke veider oli ja eks ta lihtsalt ole harjumatu siis sa oled mänginud mingi 300 erinevat mängu, kus Mario on kogu aeg samasugune, nii et, et sul on teatud ootused selles suhtes. Ma oleks tohtnud piksel graafikaga Mario. Ja, ma arvan, et raudselt seal filmis on mingi selline seksioon ka, kus ta on piksel graafikaga veits. Saab mingi selle mingi maagega pihta ühesõnaga, mis ta muudab pikseliseks. Sööb ära 8-bit seene. Põhimõtteliselt, jah. Aga tuleva aasta aprillist ta peaks kinodesse jõudma, ma ei tea, kas tuleb ka eestikeelne dublaas, aga kui tuleb, palun ei, siis ma arvan, et mina ja Rainer peaksime ka seal filmis olema. Kes see Anniversali siis on see hea film või? Ei, seda vist tegi see Estonia Theatrical Distribution, kui ma vaatasin viimati kuskilt lehelt. Okei. Okay. Ühesõnaga. Igatahes kampaania. Petitsioon. Peaks algatama petitsiooni, jah. Ise algatad ja siis paned ise sinna allkirjad alla. Jah. Aga kui sul oleks, kui sa saad valida, siis kelle häält sa tahaksid teha? Ma võin kuskil taustal ka olla lihtsalt mingi suvaline kuupa. Sa teed see mingi tuult? Jah. Lihtsalt, oh hei! ainuke sõna. Või ainuke lause, ainuke repliik. Ma surin ära. Ei, ma surin ära. See ei pea olema isegi selline, kus oleks lihtsalt nagu minu hääl, ma võingi teha. Pea esit, ma ise tean, et ma olen selles filmis. Ja. Aga on mida oodata. Mida ei oodata. On Horizon Worlds. See on metaversum. Ja see on kuuldavasti lausa nii kef, et metad enda töötajad ei taha seda kasutada. Ega see nüüd selle Horizon Zero PlayStationi mänguga kuidagi seotud ole? ei ole. Ega Forza Horizon aga mitte. Jah. Kahjuks, ma arvan, et seal on... Aga kus sa tead? Ja see oleks päris huvitav. Ei sellepärast, et osad inimesed on seda siiski proovinud. See peaks olema USA's ja Kanadas ja nüüd siin paar kuud tagasi tuli seal Hispaanias ja Prantsusmaal vist välja. Eks siis ta on mingi teatud regioonid, see on proovitav. Mingid numbrid väitsid, et sellel on 300 000 igakuist kasutajat. Aga igades mitte meta enda töötajate seas. Mis sa siis nagu teha saad? Mingid kredi... Ma ei tea. No mis sa üldse metaversumites teha saad? Seal on kõik mingid sellised... Eksisteerida. Saad eksisteerida. Viimane video, mis ma nägin, oli see, kuidas Zack ja mingi muu tüüp vehklesid metaversumis. Nagu seda, okay. Nagu seda klassikalist sporti tegid seal. Aga kõik need kasutuse alad, mis seni on näidatud, on selline, et vau, vaata, mida sa saad ühe korra teha ja mitte kunagi enam. Või siis vau, ma ei teadnudki, et Zoomi koosolekuid saab kuidagi tüütumaks teha. Mm-hmm. Sest et, mäletan, et korona ajal mu üks sõber küll passis hästi palju VR pidudel. Mm. Aga see on ka pigem mingi suuke asi, et sa pead väga õige seltskonnaga olema, aga ma arvan, et selle väga õige seltskonnaga sul oleks ka lahe igal pool mujal. Yeah. Et see pea selleks nagu metasse minema. Ma arvan, et see peab olema ka mingi suuke. See juba eos
nõuab veid sellist räpast keskkonda, vaata nagu VR chat on mingi totaalne siuke wasteland ja kõik mitte mingid reeglid ei ole keegi ei hoia tagasi ja, ja täielik kaos, sa ei saa minna kuskile Zuckerbergi kliinilisse klanitud keskkonda, kus on mingid lendlavad torsod ja siis sa ütled, et oi, meeldiv teid ka siin metaversumis kohata. Kuidas teil ka virtuaalne käsi käib? Kuidas teil läheb? Oi ja, ja, et pigem, pigem on veits tore näha, kuidas kukutakse perseli sellega. No, see on umbes sama teema nagu nende NFT-dega, et on mingisugune väga väike hulk ettevõtteid, kes arvab sellest midagi. Ja need, kes nagu saavad aru, need tegelikult liiguvad väga teises suunas ka selle sama tehnoloogilise käsitlusega. Aastal 2021 ostis Logan Paul NFT. Oli vist aastal 2021. Jäp, see maksis $623,000. Nüüd see maksab $10. Normaalne. Jah. See on aus. See on aga see on ikkagi see, et maksab selles mõttes, et kui seal on olemas ostja, siis tema maksab. Kui keegi tahab seda nüüd hinna kõrgeks kruvida. Vau, kümnekas või? Maksan $700,000. There is demand still. Jah, tundub, et see Web3 on olnud suur viga sinimaani. Veel vigadest rääkides, siis tuleme tagasi natuke Steam Decki juurde. Siin hiljuti Valve kuulutas, et hei, enam ei pea järjekorras passima. Nüüd saab kohe seda Steam Decki otse tellida. Ja ühtlasi saab tellida ka nüüd seda ametliku tekki. Ei, tokki. Tokki, vabandust. Ja. Tekile tokki. Tekile tokki. Sest need on hästi, hästi sarnased asjad, sellepärast läks ka sassi. Igates ametlik tokk mingi sot maksab, tõenäoliselt on odavamid versioonega alternatiive. Mitte tõenäoliselt, vaid ongi. Vaid ongi, jah. Igatahes selle, selle tähistamiseks lasti välja uus trailer, mis hiljem vaikselt maha koristati ja pandi teine trailer selle asemele. Põhjus oli lihtne, esimeses traileris oli prominentsele kohale pandud selline asi nagu Yuzu, mis on Nintendo Switch emulaator. Seega, seega vaasin, võibolla ei ole vist hea mõte. Aga nii palju, kui ma uurisin selle emulaatori kohta, siis tegelikult see on nagu freeware ja sul ei ole seal nagu... Nagu nende emulaatoritega ikkagi on, et, et emulaator ise enesest ei ole ebaseaduslik. Seda küll. Aga, seal, no, aga sul on lihtsalt seal... Sul on, jääda, sul on Nintendo, no. Sul on teatud pagas, tuleb kaasa selle vabavaru emulaatoriga. Et see, kõik, kui kõik kasutavad seda Switchi emuleerimiseks, siis mõtled, et võibolla siiski ei pane seda kohe esiplaanile. Et keegi ei vaata seda ja mõtled, et vau, ma hakkan nüüd... kõike asju legaalselt tegema sellega. Sest et mingis kontekstis nagu see näitab kogu selle Steam Decki olemust, mis siis ongi nagu no, kaasas kantav arvuti, eks siis sa saadki kõike modifitseerida seal sees ja sa saad ise sellega teha, mis sa tahad, et see on nagu täiesti risti vastupidi sellele, kuhu suunas konsoolid lähevad ainu. Et nagu, noh, mina arvan, et see oli nagu mingisuguse tüübi siuke vallatu nina nipse. Jah. Täitsa tõenäoliselt. Ma arvan, et see ei olnud lihtsalt läbi mõeldud päris hästi, aga, aga eks Valve ise ka teab, mille jaoks nende platformi kasutatakse. Suures mahus. Või noh, mitte just suures mahus, aga. Aga teatud mahus kindlasti. Rääkides mahtudes, siis uurime palju mahub erinevate firmade taskusse raha. Microsofti Game Passi teenistus selgus siin suhteliselt hilja tänu sellele Microsofti Activisioni diilile. Ja siis püüdi mõned informatsiooni killukesed lekkisid avalikus ette ja aastal 2021 teenis Microsoft Xbox Game Passi kaudu $2,9 miljardit.
Kas on päris, nagu päris hea. Teenimine, mitte käive või? Revenue, no see on kumb ta on nüüd? Üks neist kahest. No mina ei ole sellest, sest nagu 2,9 miljardit, see ma arvan, et ei ole kasum, see pigem on käive. No, tõenäoliselt. Igades. Võibolla nad nagu arvutavad äkki seal seda kuidagi ka kasumit teistmoodi, sest Microsoftil on ju mingi, ma ei tea, meeletud laud lihtsalt sula raha täisna. Yeah. Mm-hmm. Ütleme, et see on nii. Me ei ole majanduspodcast jumal tänatud. Neid on liiga palju Eestis. Me ei ole vaja ühte veel. Aga kas teadsid, et enne nüüd jaksa kukub? aga ikkagi on see väga muljetavaldav summa. Mm-hmm. Seal võrdluseks arvutati ka välja PlayStationi käibed ja ka tegelikult EA ja Nintendo käibed. Mm-hmm. Nintendo Switch Online 932 miljonit ja EA Play 356 miljonit. Kas Nintendol siis on ka mingisugune kuumaksu põhine asi? Jah, Nintendo Switch Online on see. Okay. See on juba ammu. See tuli koos Switchiga vist? Või ma ei tea, et selle Switchi ilmumist. Natukene peale Switchi ilmumist, jah. Saad netis mängida nagu kõikide teiste konsoolide peal ja siis juurdepääsu nendele NES-i ja SNES-i mängudele või kui sa maksad seda, mis oli Plus Expansion Pass või? Siis seal on veel Mega Drive 64 veel midagi äkki või? Ja siis mingid DLC-id Mario Karti ja okay. Animal Crossing DLC-id on ka seal. Otsa online osas expansioni siis oli jah see Mega Drive, NES, SNES ja no need on nii võine. Ja 64 ka. Mõtlen, et kas seal oli veel midagi nagu lisaks 64 Mega Drive'le või praegu oli lihtsalt jutud need. Jutud ilmselt. Ju siis jutud. Kuskil oli tõesti jah, see PlayStationi nii-öelda väidetav Tõi mingi 4, midagi miljardit. Midagi 4,5 umbes sinna kanti jäi vist kogu see PlayStation Plus ja PlayStation Now kogu summa. Mm. Aga see on selline mitteametlik muidugi. Aga suurus järgud tegelikult tunduvad olevat õiged. Mm. Jah. Eks ta tõenäoliselt midagi sukkust ole. Võt siis, rääkides PlayStationist, siis hiljuti lekkis koos selle Horizon Zero Dawni remasteri uudisega. Lekkis üks dokument, kus oli välja toodud, millega Sony ja Sony sõprade stuudiud tegelevad. Ja siis seal oli ka välja toodud see Horizoni mitmikmäng, Firesprite'i mingi survival horror, Kojima töötab tõenäoliselt Death Stranding 2 kallal ja siis väidetavalt ilmub uus Twisted Metal ja igas sellest muud pudi. Me mingi saade just rääkisime sellest Twisted Metalli mängust. Kas me ei rääkinud sellest mingist sarja kontekstist? Jah, me rääkisime sarja kontekstis ja just, et kuidas nagu see mäng kaasajal tegelikult peaks hoopis midagi muud olema, sest sa viitsiks seda mängida. Jah, no nüüd siis võibolla selgub, et kas ja kuidas. Okei. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Ning rääkides Death Stranding 2, siis Elle Fanning on Kojima järgmises mängus. Ja siis mingi Kojima stuudio töötaja pani, et hashtag Death Stranding 2, siis pärast, et oi kutid, ma olen lihtsalt nii väsinud, ma panin hashtag Death Stranding 2 küsimärk. Mitte keegi ei uskunud teda. Näita mulle Elle Fanningut korra. Mingi Who Am I postri peal. Tsuke. Kus ta veel mänginud on? Kus ta veel mänginud on? Vat, enne lappasime IMDb-d. Oleks võinud kohe. Curious Case of Benjamin Button. Tema. Babel. Mm-hmm. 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 Siuksed mängud. Tuus. Siuksed filmid. Tuli Maleficentis ka. Cool. Cool. Kojima jätkab, jah. Enda suure staaride
nimekirja täiustamist. Ning lõppu siia veel see, et Phil Spencer võib-olla tiisis Xbox järgmist seadet, mis oleks nende striimimisseade. Millest vahepeal isegi juttu kunagi hästi ammu oli. Ja, ma absoluutselt ei mäletan seda. Aga, mis ta siis nagu olemuselt tegema peaks? Ta on põhimõtteliselt kõige odavam Xbox, millega sa saad siis nii-öelda ainult cloud gamingut teha. Okei, ma võtsin nagu striimimisseade, et mis nagu võimaldaks striimida. Mitte vastuvõtta või välja pole saata. Mänge striimida. Mitte Twitchi striimida. Jah, et nagu võtta siis vastu striimitud kontenti, mitte saata seda välja. Okei. Jep. Sellega jääga siin rohkem... No, ilmselt mingi Netflix ja hulut ja siuksid asja saad ka vaadata. Võib-olla. Eks ta ole jah lihtsalt selline varuvariant selle jaoks, kui sul on juba konsool olemas ja siis mõtled, et läheks kuskile mujale nüüd. Aga nagu see cloudid ja asjad ju Microsoftil tegelikult töötavad ja täitsa hästi, et miks... Aga nagu me rääksime, see on selline hea alternatiiv, et sul on alati võtta tegelikult, sul on alati võimalus kolida ümber nagu nii-öelda allalaadimisele või siis füüsilisele. Et sellena on see päris huvitav plaan, kui see läheb teoks. Okei. Tuus. Codenamed Keystone. Ja näeb välja nagu selline pisike jublakas Xboxi logoga. Valge. Neerukivi. Neerukivi, jah. Nagu tükk Xbox Series S-i küljest. What? Võimas. Need olid uudised. Kas teil on midagi südamel? Ei ole. Mitte midagi. Kas Oske peaks? On elu. Ja. 69% kõikides füüsilistest mängudest, mis eelmine kuu Jaapanis müüdi, olid Splatoon 3. Sellega seoses, millal me mängime seda? No võt, varsti. Varsti. Mõeldud tehtud. Kõigepealt Sten peab Dreamlight välja läbi tegema. Ja. minu taldrik on täis, ma ei saa sinna rohkem juurde midagi mahutada. Ma ei saa seda pritside värviga. Sander päästis ära veid selle Steam Decki striimiga, et seal nüüd kanalil on jälle midagi lisaks podcastile, et ei ole nagu nii tulitakus. Aga ma arvan, et jääb kohe varsti teeme ära selle. Tavai. Võt siis. On mida oodata. Aga kindlasti on põhjust oodata ka järgmise nädala saadet. Kohtume siis. Tšau. Tšau.